Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ ve chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˇ leh tawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, August ha pa 24 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, mvuhˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˆ ve 8 maˬ, ka nehˉ 12 tehꞈ 14 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Nawˬ hui caˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a caˇ leh, daꞈ jaˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a peuˬ htaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ hui ve nuˇ yawˬ teˇ hpaˍ leh hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ la ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, nawˬ hui nyi ma maˇ g'a uiˍ leh, nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ te chehˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leunˇ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Chaw htaꞈ te luˬ ve, aˉ htaw htaꞈ te luˬ ve lehˬ, vaˇ mehˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw htaꞈ te luˬ ve kaꞈ tzuhˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw maˇ oˬ ve mawꞈ k'aw meuˇ lo ca tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ leh tzuhˬ teˇ hpaˍ lehˬ, te luˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ tehꞈ, ca shawˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ leh tzuhˬ k'oˆ ve chi chaw htaꞈ te luˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chaw htaꞈ te luˬ ve awˬ ceuˬ chi chaw yaˇ chi oˇ ve teˇ hpaˍ hk'oˆ ha lehˬ leh nyi ma sha leh nyi ma pfuhˇ jaˇ leh awˬ poˍ awˬ leuˉ oˇ ve paˉ awˬ k'ai laˇ htaˇ chaw yaˇ chi awˬ luˬ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Caꞈ yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ chi g'a hpfuhˇ taˆ laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve caꞈ yehˬ awˬ shehˍ hpaˇ geh g'aˇ hteꞈ kuˬ leh lawˬ chehˇ ve awˬ kanˉ maˇ te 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 leh, caꞈ yehˬ g'uˇ suhˍ lo hpoˆ huˉ a leh g'aˇ hteꞈ kuˬ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ caꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ chi g'a mawˬ leh g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ taˆ piˇ gaˇ chaw chi teˇ hpaˍ chaw k'oꞈ-e tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ naˍ ca dawˇ nyi maˇ g'a leh, yawˇ hawˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, chaw chi teˇ hpaˍ chaw kaˬ lo maˇ g'a chehˇ leh teˇ kaˬ kaˬ lo maˇ heˆ k'o, kanˉ te tuˬ maˇ heˆ k'o, aˉ hk'aw k'oꞈ-e tuˬ awˬ pon nawˬ haˆ te tehꞈ k'oˆ piˇ a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi sha hteˇ lonˉ ve awˬ ceuˬ chi kaꞈ teˇ pawˆ piˇ htawˆ teˇ hpaˍ, shaˍ pawehˇ teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ, iˉ shiˍ g'uiˬ teˇ hpaˍ, tzuhˬ teˇ hpaˍ taˆ tawˆ la leh oˇ kaˬ lo tehˬ leh nawˬ hui a hk'e te huˉ a leh kuˬ lawˬ chehˇ ve k'o, hk'a leh mvuhˇ cha kaꞈ chiˆ jaˇ, heuˬ kaꞈ heuˬ jaˇ, heh meuˆ, chaw meuˆ, shaˍ pawehˇ meuˆ, chi piˇ htawˆ kaꞈ meuˆ, tzuhˬ kaꞈ cawˬ ve, iˉ shiˍ kaꞈ cawˬ ve, caˆ gaˇ ve caˆ, dawˬ gaˇ ve dawˬ, KTV awˬ hk'aw lo ve nawˬ hui g'a tzuhˬ keu taw laˇ tuˬ ve, nawˬ hui g'a meuˇ a ve heuˬ a laˇ k'o nyiˉ laˇ tuˬ ve, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ kuˬ a ve cawˬ ve, aˬ moˍ teˇ hkui laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ hkui gaˬ leh yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ le, veuꞈ k'ai teˇ hpaˍ veuꞈ leh tawˆ la ve, pa yuˇ hu kaꞈ oˇ kaˬ lo meuˇ ve, oˇ kaˬ lo caˇ ve, oˇ kaˬ lo tzuhˬ keu dawˬ ve, yaꞈ sheh htaˇ k'o, sha hteˇ lonˉ a ha pa hpfuhˇ taˆ laˇ tuˬ g'aˇ hteꞈ kuˬ caˍ chehˇ ve chaw chi teˇ moˍ chehˇ a, oˇ hpeu lawˇ teh piˇ ve geh k'awꞈ meuˇ leh, oˇ kaˬ lo yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yawˇ a tzuhˬ keu taw piˇ leh awˬ hk'a leh, ha lehˬ tuˬ k'awꞈ te piˇ ve te chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve htaꞈ te piˇ chehˇ ve, te piˇ taˍ ve sha hteˇ lonˉ ve awˬ ceuˬ paˍ chi a yehˇ hk'awꞈ nawˉ lo ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ hk'aw yaw piˇ a ve yoˬ. Hpu te leh tawˇ yaw piˇ a ve teˇ yanˇ teˇ hkui gaˬ leh awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ chi la nuˇ choˬ kaˬ lo a htoꞈ ma te chehˇ le, chi teˇ hpaˍ geh htoꞈ ma te ha lehˬ chehˇ ve le k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ miˇ ma chi awˬ naˍ paw suhˉ leh aˉ hk'aw lo kuˬ k'oꞈ-e leh teˇ hkui gaˬ leh, sha hteˇ lonˉ ve caꞈ yehˬ g'uˇ suhˍ lo hpoˆ a leh g'aˇ hpfuhˇ taˆ laˇ tuˬ kuˬ caˍ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ kehˬ te leh mehˉ k'ai peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le k'oˆ g'uiˬ yawˬ tuˬ ve awˬ lawn maˇ heˆ a. A shu yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ ca chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui ve nyi ma sha tuˬ awˬ pon te piˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, oˇ kaˬ lo g'a mui ve, mvuhˇ cha chiˆ htaˇ g'a mui ve, iˉ kaˆ g'a dawˬ ve, iˉ shiˍ g'uiˬ g'a dawˬ ve, tzuhˬ g'a dawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaˇ miˇ haˉ ehˉ daꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ paˇ lo k'awꞈ chehˇ leh k'awꞈ nyiˉ laˇ ve, awˬ ceˬ k'awꞈ te laˇ ve, k'awꞈ keu taw laˇ ve, k'awꞈ ya laˇ ve, k'awꞈ gaˇ laˇ ve, oˇ ve htaꞈ yawˇ hui ha lehˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve hk'aˇ suh ha lehˬ k'ai leh sha hteˇ lonˉ geh yawˇ hui g'aˇ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ laˇ tuˬ kuˬ lawˬ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ leuˇ ve k'o, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o yawˇ ve awˬ hpawˇ chi kanˉ maˇ te te chi hk'e ca pyawˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, k'awꞈ laˬ leh awˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ naˍ paw suhˉ leh shiˍ k'oꞈ-e ve k'oˆ ve chi, hawˉ hk'aˆ paˍ chi teˇ moˍ a luˬ-e tuˬ awˬ pon kanˉ maˇ hpehꞈ tuˬ te piˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ hk'a leh tzuhˬ kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ yehˬ, yaˇ miˇ ma kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ yehˬ, shu ha lehˬ tuˬ te piˇ ve htaꞈ nyi ma sha leh oˇ ve hk'aˇ suh paˇ k'ai ve pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ hui dawˇ law taˍ ve kaꞈ maˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo chaw htaꞈ te luˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ tzuhˬ maˇ heˆ. Maˇ daꞈ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ heˆ, bvuhˆ leh bvuhˆ ve leh awˬ yehˬ keuˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo nyi ma cawˬ-e leh oˇ ve teˇ hpaˍ hk'oˆ paˇ k'ai leh ha lehˬ k'ai ve, nyi ma pfuhˇ jaˇ leh ha lehˬ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ hui jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve, paw sha jaˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha aꞈ leuˇ ve le. Chi hk'e hpehꞈ la tcuh paˍ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma pa taw leuˇ ve le. Ha lehˬ k'ai ve yawˇ awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ heuˆ leh, yaˇ miˇ ma ha lehˬ k'ai ve oˇ ve hpawˇ ha lehˬ k'ai ve maˇ jaˇ ve pa taw leh G'uiˬsha hpawˇ g'a nuˇ leh leuˇ ve. Naˍzaˍriˆ chaw tehꞈ k'oˆ ve Saˍsonˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ k'o shu hpeh leh, mehˆ juˆ peˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve le. Yawˇ kaꞈ yawˇ yaˇ miˇ ma ha lehˬ ve, yaˇ miˇ ma, yaˇ miˇ ma k'oˆ ve aꞈ kehˉ yaˇ miˇ ma geh g'a chehˇ ve oˇ yaˇ laˇ ve oˇ ve htaꞈ ha lehˬ leh nyi ma sha k'ai ve oˇ ve htaꞈ pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ k'o Saˍsonˍ kaꞈ luˬ k'ai ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o chaw yaˇ htaꞈ ha lehˬ ve nyi ma sha la piˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma law le. Aˬ htoꞈ ma loˍ kaꞈ chi, aˬ htoꞈ ma loˍ kaꞈ chi hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve awˬ ceuˬ yoˬ. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le, paw sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma loˍ kaꞈ chi g'a ve, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ kaꞈ chi g'a ve. Chi pa taw paw sha ve teˇ ceuˬ gaˬ laˇ k'o, chaw yaˇ chaw luˬ e paˇ neˇ-oˬ, shaˍ tiꞈ te ve, shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ loˍ la, loˍ la paˇ neˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw paw sha ve oˇ ve geh paˇ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi chaw yaˇ nyi ma sha leh ha lehˬ piˇ ve. Chi pa taw oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, paw sha laˇ k'o, g'a caˇ g'a dawˬ laˇ k'o, nawˬ hui G'uiˬsha maˇ g'a leuˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, Moˉseˍ chi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ k'awꞈ loꞈ e sheˍ htaˇ teˇ pawˆ bon k'awꞈ maˍ ve awˬ yanˇ hk'aw lo bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 8, ka naˉ 11 aꞈ te leh 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ k'o, caˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ g'a caˇ ve, daꞈ jaˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ g'a te chehˇ ve, yawˬ nuˇ teˇ hpaˍ leh hpu shi maˇ maˇ cawˬ la ve, teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o paw sha la ve naˉ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ hui awˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ shu ceˬ te taˍ ve, hkeuꞈ hkeuꞈ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha chi hpaˇ yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ hui htaꞈ chi hk'e te paw sha tcuh laˇ ve kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leuˇ tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, Moˉseˍ chi awˬ hk'aw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ teˇ pawˆ bon maˍ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve awˬ ceuˬ chi haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh, paw sha ve kaꞈ maˇ heˆ a. Paw sha ve kaꞈ chaw htaꞈ maˇ te luˬ, haˍ g'awˇ ve kaꞈ chaw htaꞈ maˇ te luˬ. Yaꞈ hk'aˇ paw sha ve hk'oˆ nyi ma pfuhˇ jaˇ leh paw sha ve hk'aˇ suh ceh tiˉ nyi ma sha k'ai leh, oˇ ve hk'aˇ suh te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ luˬ ve sheˆ ve k'oˆ chi oˇ kaˬ lo gaˬ la ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ paw sha piˇ ve yoˬ. Nawˬ paw sha la ve lehˬ, nawˬ kanˉ te ve pa taw maˇ heˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw yoˬ tehꞈ taw naˉ leh 10, 22 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ cuˇ yiˍ piˇ leh ka naˉ ve 24 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh caˇ chehˇ dawˬ chehˇ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e g'a caˇ g'a dawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve, lehˬ chehˇ gaˇ ve, yehˬ g'a chehˇ ve, k'ai gaˇ ve, yaꞈ k'aw g'a k'ai ve, ciˇ gaˇ ve, mawˬ tawˍ kaˇ g'a ciˇ ve k'oˆ ve, hpehꞈ sha ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve. K'o chi hk'e piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ. Awˬ bon chi teˇ hpaˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a chiˇ baˬ tuˬ loˍ ve. Maˇ heˆ leh G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ k'o lehˬ, Sawˉlaꞈmonˍ hk'e le yoˬ le, awˬ bon hk'aˇ suh ha lehˬ k'ai k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ paw sha ve mehˆ k'oˆ yehˬ, paw sha ve hk'aˇ suh ha lehˬ leh nyi ma sha leh g'aꞈ k'ai ve, oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui luˬ k'ai ve k'oˆ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ ve chi teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ chi paw sha ve, ha lehˬ ve, nyi ma sha ve, hk'aˇ suh k'ai laˇ k'o luˬ k'ai tehˬ tehˬ ve yoˬ. Luˬ k'ai tehˬ tehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ leuˉ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 8, 12, 14 awˬ hk'aw lo g'aw nyi sheˍ. G'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve, g'a chi hk'e te laˇ k'o ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ leuˉ tehˬ tehˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leuˉ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 1 te leh 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ g'aw gaˇ ve. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1 te leh 5. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ haꞈ ve chaw, hpu htaꞈ sheˉ lai ve chaw, caˇ muiˬ puiˉ ve chaw, nyi ma uiˍ ve chaw, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chaw, awˬ pa awˬ e htaꞈ, awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na yuˬ ve chaw, shu ve awˬ bon htaꞈ maˇ shiˍ puiˉ ve chaw, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaw, shu htaꞈ maˇ haꞈ puiˉ ve chaw, shu ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ hpehˇ puiˉ ve chaw, shu htaꞈ hk'aiˉ puiˉ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ g'aˇ puiˉ ve chaw, haiˬ jaˇ ve chaw leh daꞈ ve htaꞈ caˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, shu htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ puiˉ ve chaw, shu shaˍ tiꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ puiˉ ve chaw, nyi ma uiˍ jaˇ mvuhˇ jaˇ ve chaw leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ leh, miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve htawˇ, oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui chiˇ baˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai-oˬ. Chi miˬguiˬ htaꞈ ha lehˬ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve paw sha ve hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve, oˇ hpawˇ lo k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, G'uiˬsha hpawˇ lo g'a nuˇ e leh, yawˇ paw sha ve hpehꞈ sha ve oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ luˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 21 maˬ ka naˉ 17 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ leh daꞈ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ htaꞈ paw sha la piˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. K'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ leh daꞈ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ htaꞈ paw sha la piˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma te laˇ tuˬ le? Nawˬ htaꞈ te luˬ laˇ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ leh daꞈ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ htaꞈ te luˬ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a nyi ma sha leh, oˇ ve hk'aˇ suh taˇ k'ai tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Ca taw ngaˬ hui awˬ yeꞈ kuiˉ ve, awˬ yeꞈ kuiˉ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ caˇ tuˬ caˇ chehˇ ve, nyi ma sha jaˇ k'oˆ ve, ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve, oˇ ve g'a caˇ g'a dawˬ laˇ k'o le, awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ nawˇ, miˇ yaˇ hkawˇ maˇ nawˇ, daꞈ ve hkawˇ maˇ nawˇ, yawˇ te gaˇ ve hk'aˇ suh tiˉ k'ai ve. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le, yawˇ htaꞈ te luˬ ve. Oˇ ve htaꞈ nyi ma pfuhˇ jehˇ ve, oˇ ve awˬ yeꞈ kuiˉ ve, oˇ ve hk'oˆ lo ha lehˬ jehˇ ve pa taw hpehꞈ ve. Oˇ ve k'oˆ ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma le k'o, paw sha leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi pa taw shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chi hk'e awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ngaˬ hui nyi ma sha ve ha lehˬ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ leh awˬ meh bvuhˬ ve paw sha ve hk'aˇ suh tiˉ ngaˬ hui g'aꞈ k'ai k'o, awˬ leh meuˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ oˇ ve htaꞈ pa taw kaꞈ vaˇ hk'awˇ yaweh ve, pehˬ hk'awˇ yaweh ve, ngaˆ hk'a shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai tuˬ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ leh meuˇ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shu hk'aˇ suh g'aꞈ cawˇ ve le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hk'aˇ suh g'aꞈ cawˇ ve. Awˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui oˇ ve hpawˇ lo k'ai k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ nyi ma sha piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ceh tiˉ k'ai, ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve hk'aˇ suh taˇ k'ai. Ponˬ laˬ htaˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ jaw taˍ ve naˉ, iˉ kaˆ hkehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ gawˬ lehˬ, keu a leh oˇ kaˬ lo paˍ tehˉ nehˆ keu a piˇ k'o, paˍ tehˉ nehˆ chi maˇ pawˇ tawˆ e. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ lehˬ ve chiˆ cuˉ e ve hkehˇ awˬ hk'aw lo keu a leh paˍ tehˉ nehˆ oˇ hk'aw baˬ keu piˇ a k'o, teˇ hk'e tiˉ pawˆ tawˆ e ve k'o, chiˆ cuˉ e ve hk'aw yawˇ chehˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, hkehˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ gawˬ e ve pa taw teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ hawˉ lo aˬ miˍ ceh keu piˇ k'o, meuˇ meuˇ lehˬ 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 k'ai ve, lehˬ ve kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, yawˇ nyi ma sha k'ai ve, ha lehˬ k'ai ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o iˉ kaˆ chi chiˆ a laˇ k'o, yawˇ tawˆ e maˇ gaˬ-oˬ, yawˇ chuˇ ve, yawˇ k'ai maˇ naˇ naˇ te maˇ g'a-oˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ suh ve k'oˆ ve. Chi hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ te luˬ ve k'oˆ ve chaw haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Paw sha jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui nyi ma sha leh ha lehˬ ve hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ luˬ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. K'o, ngaˬ hui nyi ma sha leh ha lehˬ ve lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'aw lo nyi ma sha leh ha lehˬ leh oˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ te leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve oˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai leh, awˬ bon oˇ ve htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ huˉ yeˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, nawˬ htaꞈ te luˬ laˇ ve awˬ tzuhˬ maˇ heˆ awˬ. Maˇ daꞈ ve haiˬ ve yaˇ miˇ kaꞈ maˇ heˆ awˬ. Bvuhˆ ve leh awˬ yehˬ keu puiˉ ve caˇ tuˬ kaꞈ maˇ heˆ awˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ maˇ heˆ awˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ nyi ma sha leh, oˇ ve teˇ hpaˍ hk'oˆ lo nyi ma pfuhˇ jaˇ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ha lehˬ jaˇ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˇ suh nawˬ paˇ k'ai htaˇ hehꞈ, nawˬ htaꞈ te luˬ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ maˇ paˇ k'ai g'a k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw hk'a dehꞈ keu ka taˍ leh awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ ve k'o, nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw chaw htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ lehˬ, nyi ma pfuhˇ leh nyi ma sha leh ha lehˬ ve hk'aˇ suh k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ leh nyi ma sha leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, chi miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon pa taw teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ te luˬ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ leh nyi ma sha leh ha lehˬ ve hk'aˇ suh paˇ k'ai ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ cawˬ ve law. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ paw sha ve awˬ bon piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui paw sha ve awˬ hk'oˆ lo nyi ma pfuhˇ jaˇ leh ha lehˬ leh oˇ ve hk'aˇ suh k'ai leh G'uiˬsha chiˇ baˬ k'o, ngaˬ hui luˬ k'ai la ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e teˇ geh g'a henˇ yuˬ taˍ peuˬ. Maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ, cawˬ-a k'o kaꞈ maˇ haꞈ shaˉ puiˉ k'o kaꞈ maˇ g'aˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma chi mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ lo g'aˇ ve nyi ma cawˬ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuh htiˇ la ve yoˬ. Yaˇ tehꞈ meh meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ leh, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a ve daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo naˬ kuiˬ gaˬ kuiˬ hk'aw lo tu gaˬ tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ leh, a shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh lo yuˬ laˬ leh chiˇ aꞈ laˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ponˬ piˇ leh nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon naꞈ naꞈ piˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, chaw mawˇ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon, aˬ poˍ a pi chaw mawˇ mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve, yehˬ k'a uiˍ la daꞈ la ve, yehˬ k'a hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve, yehˬ k'a htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.